Tk Sukuram kami orang Buddha kuma sislang khorok kaksa ekdom kosok ni thangja. Tk ak sislang khorok no sung talsan sekang phayi oro din tarik tas muitu krika tubai kalang thang paja tubawoi suri uju kalang kha tk aban bisingo tek khorok ta suri nai bithibi bok nai bono yafari kalang kha bo bithi bogoi bichak ka hamka ni khana payo tk haipano rugi teba hamnani musungoi tabuk tuidu ompiwo ar suri mani jagao no nok katharo aro ri johor karo suri nani bagai jaro sup suriwo jaro kisa hamui tongoni khanao tk sung actually bongka kisa durbol nukhwng norong joto nukna nok khugrok ekdom hamtaya tk boni bipotake basanai kwrwi tk sungno kaithoni bisingtwi Jesu Kristoni bisingtwi hamjakmani bisingtwi o hamjakmani thaijaba sing tuba lainani ni thaimani waisa tubai kalanga tako tuba sugwe hamrka hamrusuk tinani ni yok phailaimani pastor tongo ko anlogi tk ko mobo pastor ya phambo pastor be baksan motamoti kaithoni samung tangi tongnai mai ko sing obo haiki phailaimani jaga tk tini malai phailia phone nama nalayani karone tk borogwano phone khailia ang bongna haifan agi sahorda ang phaitinai norongno जेसेबां हामरि नेवरु जिनो हनि सापाइजा कि बर न थाका एदि सापांगो बुकिजन निसा साइजन आगि हने कि एदि सापांगो अरनि लोकल तिनि एनडीसी तंगनाइबो फाइनाइ फैयानि साव तावथक जरा तामके सीएम 5000 टाका रखानि खानाव कि आसुक बाय तारुगि हामनानि करिया किन्तु आबाहाय रुगि रंनो अन्तत 20-25,000 टाका रक रिमानो रनानि के रलाया ये ताम खाइनाय हामथांमानि क्रिं कारण जोंहा जरा कष्ट टेक्टो दङ आं ब जागानि ini o jaga phaiya bisram gonde area o sino hamjakmani thaisa abo sung tongmani kogya o hamjakmani bisingtui sung hainai sung mono jesikmana kaithoni bisingtui bo hamo abo sini puitu khayo bisas khayo a bisas ni bisingtui hamrana ni hinai dini pastor soho sung phailai pijak bin logo bo tabuk aro suri jagai dongo haipana sung oro suri man bisingtui pano abo aro bo suri man bisingtui kaithor khalaime ekri kaithor ka kathang kaithor hamjakmani bisingtui binaba hamnai abo ni bisap thaile singoro phale dini asana hamba ekdom bipoto kalajak sung nuko kuno manani moton koroi ko kaishabai ko budi sungnani moton koroi engke sung chini sarsong ro khobor kisini sa khobor oi phale kya haike se chini busano sung basai ja mana huwan sugnau bo ungkha kisi sama ko bani bwphang rasulai kya ka rasumani bokrok tokjakha bolte no bo basai si tongkha saptarok basai tongkha olo saat kaisa yakung yak koisai thango engke hai himale rokoi tongma se motok sulungphu engke ba ksa busarok sikon ba tam khanya ba khapre ma hai nga ka ba thuibe kupte wak sa thangkata ye ekdom keram sung suk tongkha engke oro aro ni nanya kiri engke ba or bukra jubo nai muya ba oro tuni ro phakya sung bo khuk mairang lai na jal phanya pheba masuma kap lai gero su domsa obu sanono sung tam kha hamnai ang silia kagyang pun silia dukunang ja kha ka sung kap lai kya bu mai kene tam kha hamsenai sabno sung sunai sung kin ka sa kono ta khuk bo hasa ka wo ichoni bisudi kari khada rang ma hoga kari khada musu dukho birmano ni makka Engkai jotono suka bobdi khanyai sinel kan kisimi se himlarong bo suka bobdi khanyai norok borok le sajo de kisari mano sung bo jaga trang lai bo sano mo haikale tong mangala khaduku ta musrai phachini malai maba bo saba boranyo buba krijuk phole bin buma bai bak saba duku nang khata
hingga hake no tonmang molong rok pai ro phayo ungya ta kanani bithida goja nangsiba habo kun khona hamya gokha aporo no 4 mas moton tokha hingga abo pore haimang jinis harsong no lokha yang bon sabai kala oroni kobiras rok boro manai sengka hingga ke ko tabuk ane bwphang thongbo seng budi khaisinai hingga sinu runtai kasan 하다라고 빠스다라고 파게 버럭 파게 한게 뭐 하게를 보디 살이야 하리 기사폰 수발라 치는성 너도 야자폰 수발라 치나이 너네 수바위 정도 잠못 타고 수발라차 봉성도 잠못 타고 사타자 못던 수바카 나고 하기판 함스등 아니 완소가 아본 버린 깨끗고 딱 사성 파게다 그러니까 파게 한게 뭐 파라고 그러니까 하면이 비신데 고수고 동네시 살면 쓰나이 angbo habbo sani baganyang beti sur senai ung bisi katala ung senai ni bor ubung kha bor thabo thangka yang ko ini sabo phailo tuba ha ini de sin sarsong phaisu tuba phakya bor kusuko tongnani bor bodai taro sung kusuko tongnani sung bodai ta mar senai bor la kari ke bodai phalia siam song no sakap song motamoti Ganesh Debbarma chin bwphang kalai chango phanya mas pas phaya ke boro rang puisa kere ke waksa jikonte masa tongman se borok tini phali pun re horong ta busuk thangka tini borok thangmani posi so thangko ko sung tabok baj bela susunai hai ni wan soka boni bukhara kuso thana mo suma gari jaga kere baj bela susunai nogo bwphang baj belang thangla sunai an busan baj beri honai hake samung tang sunai tabo busa ba himsi teng kusuko tongnai saiman siteng ni sung wan soka ta Menurang namu semua ke lukurok tamjani henbai bongi kisah saimanai lukurok joto di hamjasa kok kisah sajo sungai piro bahai nai male ani bubanya no kisah misa pun latah sungoi himui mangkang ke bon bu sarak bai fimu no kok sawi budi rok khai tong mana bagai sung lukurok koi piro o parani mungkai sukarang kami bolok hengkai komte bolok Belbari kumte bolok. Ade rugini ngai bu musama. Budu kuma. Rugini ngai hingke budu kuma. Nani bobanya. Okara kawaita.